Hnub no ho yuav los hais ib zaj sab sij huam los yog neej neeg nyuam qhuav tshwm tshiab tshiab uas tsis tau ntev los no coj los rau tej me tub me nyuam, tej xeeb leej xeeb ntxwv los yog tsoom kwv tij sawv daws tau mloog paub txog hais tias ua neej muaj qhov nyuab muaj qhov zoo. Zaj sab sij huam no tshwm sim los rau xyoo 1986. Puag thaum ub, xyoo 1986 tsis ntev los no, tub lag tub luam ces lawv tuaj yuav ntoo maiv kev xab naj. Thaum ntawd muaj txog ob kwv tij thiab ib tug tub. Muaj ib tug ces hu ua Ntxhuav Tsheej no lauj, ib tug hu ua Choj Neeb, muaj ib tug tub hu ua Vaj Saub no. Lawv tau mus ua ntaub ua ntawv sij hawm ntawd nyob rau Xais Nyab Npus Lis, luag thiaj li muaj npaum li xav los yuav cov ntoo maiv kev xab naj xa rov qab mus rau sab Thaib. Thaum ntawd lawv tau ua ntaub ntawv hauv npaum li xav tas ces nyob rau xeev Luam Phaj Npas los tsis muaj lauj. Lawv hais tias nyob rau sab Ub Doom Xais, Moos Ngas thiaj li muaj ntoo maiv kev xab naj ntau heev. Thaum no lawv kuj tau mus lauj, mus ib hnub os, mus txog rau hav Lauj Kaub, mus pw rau hav Lauj Kaub ib hnub. Mam li mus hav Lauj Kaub ib hnub, yog kev mus hav zoov hav ruag, hav xyoob ko riam, tej kev ntawd kev mus raws kab nyuj kab twm xwb. Mus ib hnub mus pw rau tus Moos Ngas, ces mus xav nawm rau hauv moos lauj. Tej nom tej tswv tas ces lawv tias, Ntawm no mas tsis muaj na, muaj rov rau puag roob Tuam Pheej sab nrad kuj tseem muaj thiab. Tiam sis nej mus noog rau cov kwv tij Hmoob nyob rau sab roob Tuam Pheej yuav mus rov qab rau Moos Feev, yog sab tom ub nyob rau Moos Feev Kis Nrab ntawd. Thaum no lawv nce mus txog rau roob suab roob Tuam Pheej, mus nrog tsoom kwv tsoom tij sawv daws sib tham ces lawv tias, Ob, ntawm peb no muaj thiab, muaj tsis heev lauj, muaj thiab muaj tsis ntau, tas lawm. Tiam sis tuaj ntawm no ntsia rov qab mus rau sab hnub poob uas lawm puag tim cov roob dub tid mas tseem tshuav ntau na, tiam sis yog lub zos daum nyob puag nram tus dej Nav Ngas, lawv tuaj mus ua teb rau thaj tsam tid. Lawv yeej cov ntoo no lawv sib ua tas li mas yog ua rau puag tid xwb. Mus pw ib hmo rau ntawm cov neej cov tsav ntawd, tsis txhawb txhim muaj lawm ib tug daum kwv yees li 48 lwj 50 xyoo. Tus no kuj yog ib tug nais Thaib Ham uas tawm Thaib Ham lawm, tiam sis ho quav yeeb, mus ua teb rau thaj tsam ntawd lawv tuaj mus nrhiav yeeb haus. Lawv tuaj mus nrhiav yeeb haus ces rau ntawm lub zos ntawd thaum mus sib ntsib lawm ces lawv tias tus no yog tus mus tuaj nyob puag nram cov lub roob ntawd thiab cov ntawd cov ua, mam mus nrog nws tham nws tias, Peb yeej ua tas li muag, nrad muaj kawg. Yog hais tias nej xav tau tiag los nrog kuv mus lawm nram Xa Nas nram teb tso, peb mam ua rau koj. Yog li nej tuaj, nej puas coj yeeb tuaj? Ua yeeb nyaj nqa las puav thiab. Yog li ces tau lawm los? No ces Coj mus lauj, nqis rau lub zos roob suab roob tuam pheej ntawd, lub laj ntawd mus kawg nkaus rau pem nram ib tug dej. Tus dej ntawd kuj tsis paub hais tias lub npe hu li cas na. Poob nthav rau tus dej sij hawm lub 9 hlis ntuj, ntws nto txij dua, qee ntu kuj txij hauv caug. Hla tus dej ntawd rov mus rau sab tid, nce ib lub roob ntxees rov rau sab tom ub mam mus txog rau lawv tsib daim teb uas pab pub thawj daum ua teb rau ntawd. Lawv kuj nyias nyob nyias teb, nyias ua nyias vaj nyias tsev, tsis yog ua ib koog thiab, nyias ua nyias vaj nyias tsev. Nyob ntawm lawv qab tsav lawj mas lawv yeej mus txiav ntoo Maiv Kev Xab Naj coj los tshum, pleb ntoo hauv qab tsav lawj yeej ntws lug zeeg tshaws thiab. Thaum mus txog lawm nws kuj mus hais rau cov daum uas tsib yig ntawd mus sib tham. Tus daum ntawd los nws kuj rov qab los hais tias, yog li nej pom xeeb tuaj no, nej puas nqa yeeb hov ntau, nyaj nqa lam puav thiab muaj npaum li cas tiag los kuj tsis faj thiab lauj. Kuj hais qhia qhov ncaj hais tias, nyaj yuav muaj txog plaub tsib lag yeeb thiab no. Lawv tias ua yog plaub tsib lag no ces nyaj yuav txaus haus lawm. Ua tej ntoo no mas sab sab mas yuav tau haus yeeb heev thiaj li ua tau. Tsis ntshai, nqa plaub tsib lag thiab. Yog plaub tsib lag yeeb, sij hawm ntawd los kuj tseem haus yeeb heev thiab, thiab tsis tau txwv yeeb heev thiab. Ces lawv hais tias yog li cov ntoo no yog yam ntoo uas muaj txiag nplua nuj thiab ntoo nyiaj, nej puas yuav muaj nyiaj thiab puas yuav yuav tau peb cov ntoo? Yog li no nej yuav muag no ib kis lus li cas? Cov zoo zoo ib kis lus no mas 5 xeem, cov tsis zoo kuj 3 xeem, 4 xeem. Lawv mas sij hawm ntawd yog ntawm 4 xeem 5 xeem ces kuj yog nqi siab kawg kiag lawm thiab, tsis tshua tau pom nyiaj lab nyiaj xeem thaum ntawd na. Ces yog li nej puas yuav yuav tau los tsis yuav tau? Peb tias qhov yuav tau thiab tsis tau yog cov ntoo zoo zoo no qha nav ntawm 10 li 15 kis lus no ces ntawm ib kis lus 5 xeem no ces peb kuj yuav tau, 10 kis lus no 5 lab, ces peb kuj nqa nyiaj txog ntawm 15 lab. Ib hnab npus lus na, thaum ntawd yog nyiaj kij, nyiaj 20, nyiaj 10 kij 5 kij, mas 20 kij, 50 kij, 100 kij, 200 kij xwb na, tsis tau muaj txog 500, tsis tau muaj txog npaum txhiab. Ces puv nkaus ib hnab npus lus. Ces yog hais tias nej cov nyiaj koob npaum li ntawd ces ua los ua, tiam sis yog zoo li ntawd no ces muaj txog peb tug daum mas haus yeeb, ob tug kuj hluas tsis haus yeeb. Ntawm ob kwv tij ntawd ces tus tij laug ntshe yuav muaj hnub nyoog txog li ntawm 30 tawm xyoo, tus kwv Choj Neeb ntshe yuav muaj kuj ze 30 tawm xyoo, tus Vaj Saub yog ib tug tib neeg rog, yog tus xeeb ntxwv, muaj hnub nyoog ntshe 16 17 xyoos xwb, tseem yog nyuam qhuav nto hlo hluas, tiam sis tes taw puv npo, hom neeg loj rog, muaj tes, ces muaj tes taw, tus Vaj Saub no kuj muaj tes taw, tiam sis lawv tsis tau muaj txuj ci tes taw dab tsi. Tus kwv Choj Neeb ces yog ib tug neeg kuj muaj hwj huaj txuj ci, kev ntaus nrig los luag kuj muaj txaus lawm. Tus Ntxhuav Tsheej los lawv kuj paub kev paub cai ntawm khawv koob hwj huaj thiab txuj ci ntawm fab kev cai dab qhuas lawm. Yog li no Thaum no cov daum muab sab laj tias, yog li muab yeeb rau peb haus, ib lag yeeb rau peb haus rau hmo no rau kom muaj zog ces tag kis ces yuav coj nej mus ua ntoo. Hmo ntawd los peb tug daum ntawd los haus yeeb, los nyob hauv lub tsev, ces los haus yeeb ces sawv daws pw, ob tug yau ces pw ces tsis paub dab tsi lauj, ua qaj qaug nyog tsaug zog. Tshuav tus hlob, tus hlob tsis tsaug zog lauj. Los ces zoo li ntawm tus tub uas xeeb ntxwv Vaj Saub no hnub nyoog li 16 xyoo no, nws niam ces yog cov nkauj Hmoob Lauj nyob rau Phwv Npuv Phwv Toos Ngoos. Sab no luag yog teb chaws paub paub lus daum, lus pub thawj, ces tus me nyuam los kuj paub lus pub thawj. Ntawm peb tug kwv tij txiv tub no los yuav kom lawv paub heev heev lawv kuj paub tsis heev, tiam sis lus pub thawj lawv paub tag ib nrab. Daum hais zoo hais phem los lawv puav leej paub tag nrho lawm thiab. Yog tsis paub lus daum ces tej zaum ntshe lawv kuj yeej raug tuag tag nrho rov rau thaj tsam ntawd lawm. Thaum zoo li no, daum haus yeeb ces lawv ua txoj pw tsaug zog qaj qaug nyog ces daum muab sib tham sib tham, daum txawm hais lus daum yau yau hais tias, Poo Nkib, Xov Poj, An Nkw Yeb, An Nkw Ntwb, Am An Mw Mw Nkwij, Am An Mw Mw Nkwij Neej. Lawv hais tias tag kis mas nrhiav chaw rau lawv nyob rau tom ntug teb, tsis pub kom lwm leej lwm tus tuaj pom, tsis pub kom lwm leej lwm tus tuaj paub li. Mas peb ua li no ces, thaum hnov zoo no, tsis yog lawv yuav ua lauj, lawv yuav muab yus poom tua lauj. Lawv los kuj muaj tshuaj thiab, muaj tshuaj noj tshuaj txhaj, tag kis ces sab laj. Cov niag daum nyob pem roob no, lawv niag ntshaw ntshaw noj tshuaj li, muab kiag cov tshuaj tsaug zog rau hauv cov tshuaj tsib lub tsib lub rau, tso muab rau daum noj kom daum tsaug zog tas ces peb khiav lauj. Ua no tsam ib ntsis zoo tsis zoo, daum ho tsaug zog daum tsis sawv daum ho tuag tas lawm. Ces xij lauj, zoo li no kawg daum muab peb tua lauj, daum yuav yuav peb cov nyiaj, daum kom peb, lawv yuav mus ua tsev rau tom ntug teb kom peb mus nkaum tod lawv mam mus ua los rau peb no ces qhov no tsis yog daum yuav ua zoo ho ntshe mus nyob tod ces daum yuav los muab yus nyas tua ces zaum no peb tuaj yuam kev lawm lauj. Tsis muaj leej twg li, muaj tsib tug daum no, tsib yim daum nyob xwb ces kawg tua xwb ces rov qab mus tsev lauj. Mus rau pem moos thiab mus rau qhov chaw muaj neeg coob, lawv yuav ua los lawv ua xa los rau pem ho tuaj nyob li no ces kawg tuag lauj. Zaum no daum sab laj lawm, daum hais lus yau li ntawd. Tag kis ces los hais kiag rau ob tug yau ces, o, yog zoo no ces peb rov qab lauj, lag yeeb thiaj li muab rau daum haus ces tsis hais li lauj. Daum tias, tag kis ces txawm los hais rau cov daum tias, o, hais no rau nej, hais tau tas no ces nej ua na, tso peb mus nyob rau pem moos los yog nyob rau nram zos tos, tso nej ua tau ces nej xa los, muaj li cas los peb mam yuav. Cov daum tias, o, tsis tau lawm, tej ntoo no yog ntoo muaj nqis thiab tsis pub nom paub lawm, yog nom paub ces nom lwg tas huv li lawm. Cov ntoo no nom txwv txiav lawm, o, cov no peb ua tuaj no mas nim no es peb yeej muaj ntaub muaj ntawv tas nrho lawm tsis ntshai. O, tsis tau lauj, nej nyob ntawm no peb mam mus ua los rau nej xwb hos. Nej tsis ntshai tiam sis peb ntshai li, yog peb mus ua ces nom yuav muab peb rau rau txim li, mas nom yuav txwv peb ne. Nej mas nej muaj ntawv los nej ua tau ne, peb no peb tsis muaj ntawv ua ne mas lawv kawg yuav muab peb rau txim mas peb sawv daws nyob mam li mus ua tsev rau tom ntug teb, ua tsev pheeb suab rau nej nyob tod, tso peb mam mus ua. Yog nej nrog peb mus ua, luag tej tuaj pom mas, o, luag yuav xoom xais, mas luag yuav hais ub hais no mas tsuas peb ua peb xwb mas ua tsev rau nej nyob tso, peb mus ua tso, tau tas los ces mam li coj rau nej. Tsaus ntuj mam los pw hauv tsev no, nruab hnub ces coj nej mus nkaum. Muab xav zoj yog lo lus ntawd lawm tiag tiag lauj. Ces tias, Yog zoo no ces peb rov qab na, peb tsis nyob na. Ces Daum hais li cas los tsis nyob lauj. Daum hais tias, Ua li cas, vim li cas nag hmo nej twb tau loos tas thiab twb hais tas lawm ua cas hmo no nej ho yuav tsis nyob, vim li cas tiag tiag hais kom tau qhov tseeb. Nag hmo peb pw tsaus ntuj mas tus yawg koob los hais rau peb hais tias kom peb rov qab mus nyob rau pem moos thiab rov qab mus rau tom zos loj, nyob rau ntawm no mas muaj neeg siab tsis ncaj. Muab qhov tseeb los hais, luag yuav muab nej tua no lauj. Peb tus yawg los hais qhia li ntawd rau peb ces peb yuav nyob tsis tau no. Nej paub tseeb diam yog no lauj. Yog li nej yuav rov qab, nej yuav mus txoj kev twg? Peb yuav rov qab lawm pem Hmoob zos, rov qab lawm nram Moos Ngas na, nram Moos, mus nyob nrad tos tso, nej ua tau no ces nej ho xa los rau peb. Yog tias peb kuj yuav tos li peb plaub hnub, yog tias ua tsis tau los tsis ua li cas, vim peb tuaj muaj ob pab, peb muaj ib pab xwb ces peb tuaj muaj ob pab. Ib pab no peb nce tuaj rau roob pem no lawm, ib pab no ces kuj mus rau sab hauv dej pem Moos Ngas lawm, mas peb yuav mus cuag lawv tso, muaj dab tsi los peb mam tham na. Yog no ces tsis tau lawm los mus los nej ho mus mas no lauj. Ces noj tshais tag nrho, noj tshais tsis qab tshais li lauj, noj tshais tag nrho ces txiv neej yawg ces thaum no ces lub siab lub ntsws tsis tu lawm lauj, mas thiaj li tau fiv ib lub yeem ntuj, poj yawm, xeeb teb xeeb chaw, txwv zeej txwv koob kom los pab, kom tsis sem nqaij lov txhav, tsis pub kom lawv tua tau peb, tso peb ua rov qab mus txog vaj txog tsev mam li pauj lub yeem. Thaum mus ti nkaus nram kwj ha ces yog hais tias peb mus lub roob uas thiaj li raws lub roob ntawd kev nce toj heev thiab deb heev, ib tav su dua thiaj li yuav mus poob rau pem Hmoob. Tiam sis yog peb mus raws txoj kev nqis hav raws tus dej ntawd uas daum txoj kev tuaj mus ua teb, yeej tsis tau mus dua ib zaug, tiam sis raws txoj kev nqis hav ntawd npaum li cas yuav mus tshwm rau tus dej Naj Ngas, ces mam taug dej Naj Ngas nce toj yuav mus tshwm rau Moos Ngas xwb. Ces muag neev lauj, lub teb chaws no muaj liab cuam, muaj kauv dais npua teb, tej tug ntoo ntab nyob rau ntawm ntug dej, ntab coob coob dais mas nce noj tshiab laus tshiab laus, neev npua teb, neev kauv neev mos lwj yeej log laig npaum nkaus li ntawm tej ntug zos. Ces zoo li no ces peb cia raws dej nqis hav na, raws dej nqis hav tso thiaj li yuav nrawm yuav nce toj, ntshe muaj kev phom tshij ntau dua nyuab no ces zoo thiab phem los raws dej nqis hav lauj. Muag neev peb hais lawv no ces thaum peb mus kiag lawm, me tib pliag ntshis ces tsib leeg daum raws tuaj ntag lauj. Tshuav peb tug laus zog, ib tug laus zog ob tug yeej laus li 50, 40 tawm 50 xyoo lawm, tiam sis quav yeeb. Muaj peb tug los quav yeeb, ib tug kuj tseem hluas thiab quav yeeb, ob tug hluas kuj tsis haus yeeb. Lawv tuaj taug kiag neev taws lub niag 9 hlis ntuj los los nag, nplej caug tab tom siav daj qab hnab tshaws. Lawv tuaj kuaj kiag ua cas cov neev taws tsis nce toj, cov neev taws raws kwj ha, raws dej nqis hav, lawv caum qab lauj, caum tuaj ti nkaus ob tug kwv ob rab phom, yog phom tua kiaj thiab xwb, dua li cov ces nqa riam xwb, xyov daum txom nyem thiab muaj tsis paub ho tsis kwv tas tas phom thiab kwv ob rab phom, ib tug tom qab, kuj kwv ib rab phom thiab, pes peb rab phom xwb, ob niag laus tsis kwv, nqa riam xwb. Ces peb rab phom ces tuaj txog ces, ua cas nej twb tias yuav mus pem cas tsis mus? Nce toj hwv mas nce tsis tau toj na, mas peb thiaj li mus qhov no lawm nram moos na, ces mus txoj nrad. Yog no peb sawv daws mus ua ke xwb. Ntsia tag nrho cov ntsej muag yog ntsej muag liam hiam, yog ntsej muag tua neeg lawm lauj. Thaum no ces muab ntaus ntsuas kiag tias tsis tau lauj, zoo li no ces kawg lawv tua peb, dej loj loj dej txij dua li no. Lawv muab peb tua tag nrho, lawv muab peb cuam rau hauv dej lawm ces tas li, yeej tsis muaj leej twg nrhiav tau thiab paub li lauj. Tus coj ces tus yawg Ntxhuav Tsheej hais kiag rau ob tug yau, tus kwv yau thiab tus tub hais tias, zoo li no peb muab txoj cai Thaib Ham los ua na, mus tsib theem xya kauj ruam mas ib tug, tsib theem xya kauj ruam mas ib tug na, tsis pub mus ua ke li na. Thaum zoo li no lawv faib kiag cov neeg los sib quas kiag, ib tug quas ib tug no ces lawv ntshai, ces lawv ntshai tus tub Vaj Saub yog tus muaj tes taw, tiam sis tus no ho tseem yog tus me nyuam hluas xwb lawv kuj tsis paub. Mas lawv tus Ntxhuav Tsheej yog tus laus, kuj yog neeg yuag tsis muaj tes taw, tiam sis tus no yog tus coj ces lawv kuj tiv tas tus no. Tus Choj Neeb ces lawv muaj tes taw, lawv tias tsib tug daum no yeej tsis txaus nws nrhiav hauj lwm, tiam sis lawv kuj tsis tau paub txog txuj ci. Thaum no thiaj hais tias tsis muaj riam, tus tij tsuas yog txib tib rab riam xwb. Ces zaum no npaum li cas los kawg lawv tua peb na, ces peb xyuam xim tiag tiag, mus xya theem kaum kauj ruam, ib tug neeg xya theem kaum kauj ruam tsis mus zaum mus ua ke. Hav xyoob ko riam tsau nti os, mus txiav kiag cov xyoob ko riam luaj nkaus ntiv taw xoo uas yeej tsis khoob qhov li, ntev nkaus li ib lauj kiav tsam nrig. Tus xyoob no yog tus ntaus neeg ntag na. Thaum twg muaj teeb meem lwm yam ces qw nphawv nphoov xwb, muaj teeb meem ces qw nphawv nphoov xwb ntag na. Hnub twg yog nthe nqho ntawm ces qw nphawv nphoov xwb na. Lub hnab nyiaj, npu lus nyiaj no ces cia rau tus thawj ua tus ris. Zaum no muab tus thawj no ua ntej, tso tus tub Vaj Saub ua nruab nrab, tso tus kwv Choj Neeb yog tus uas lawv qab, puag tom qab. Xya kauj ruam mam li mus ib tug, mas daum yeej lawv qab, ib leeg ib rab phom lawv qab, tso yus ua ntej. Mus lauj, mus os, los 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 thiab los los thiab los lauj. Ces zaum no ces neev npua teb neev kauv neev mos lwj mas tshiab tshiab qub tshiab qub. Thaum no Ntxhuav Tsheej yog ib tug neeg laus lawm paub kev cai lawm, nws hais tias, koj ua ntej me, koj muaj phom na, pom ub pom no koj kuj tua lawm as. Ces tias, tau lawm, kuv lawv qab los tau. Yog hais tias koj lawv qab, koj tsis kam ua ntej, koj muaj phom koj tsis kam ua ntej, muab koj rab phom rau kuv. Muab koj rab phom rau kuv, kuv ua ntej. Pom kauv pom dais pom npua teb yog kuv tua. Ho yog hais tias koj tsis muab koj rab phom rau kuv, koj yuav tsum ua ntej, yog koj tsis ua ntej tsis tau li. Thaum ntawd zoo li sib cav npau taws lawm ntag. Koj tsis ua ntej tsis tau, yog koj tsis ua ntej muab koj rab phom los rau kuv, kuv ua ntej. Daum kuj tsis kam. Peb cov no yog tsis muaj khawv koob tsis muaj hwj huaj, tsis muaj txuj ci, peb yeej hla tsis tau teb chaws, tuaj tsis txog. Tiam sis muaj khawv koob muaj hwj huaj, peb cov no ces siv khawv koob hwj huaj, piv li ob leeg no ces mus raws nqaij. Hnub no na koj thiab kuv no yog wb yog nais phas tua nqaij tas huv, tiam sis yog mus tawm raws ib tug mos lwj los yog raws ib tug npua teb twm tswb, Kuv tsis pub kom koj tau tua ces kuv yeej ua ces npaum li cas los koj rab yeej tsis nrov li na. Thaum tsa hlo ob leeg tsa ntag tiam sis kuv rab nrov kuv yeej tau taub hau, koj rab yeej tsis nrov. Ho yog kuv yuav xav kom tau npua teb tau mos lwj los kuv ua kiag khawv koob los ntsia kiag nws tus neev taw kuv taug tib pliag xwb kuv yeej tau lawm. Yog kuv tsis pub koj tau ces koj tsis tau li. Hnub no koj rab phov ces ib hnub yeej tsis nrov li. Ces tus niag ntawd yog tus niag hluas daum zog, tiam sis tus ntawd yeej yog tus muaj caj npab tes taw puv npo. Ces ua hem thiab hem ces tus ntawd ntshai lawm lauj. Vaj Saub yog tus tsis paub dab tsi ces muab rab riam rau Vaj Saub txib. Ntxhuav Tsheej yog tus ua ntej, ua tib mus ob peb toom kev xwb ces muab kiag niag daum npam qhav ua ntej lauj. Yog daum tsis ua ntej ces txeeb daum rab phom kom yus ua ntej. Yog daum ua ntej no ces tag, rab phom no ces tso rau daum. Xyov tes li cas lub yeem tuav thiab los yog ua li cas mus lauj. Mus ces daum nyob pem roob pluag pluag txom txom nyem tsuas yog muaj ob peb lub nyuag quav txhuas laj kauv muab coj los zees rau hauv phom, muab tswm zeej zees rau hauv. Mus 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 ib ntsis ib nyuag laub lub niag qe suab quav txhuas hle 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 tauj poob nthav lawm. Rov qab zees dua ib lub, zees dua ib lub mus mus ib ntsis txawm rov qab poob lawm thiab, poob txog peb lub quav txhuas lawm. Ces tas cov niag mos txwv quav txhuas lawm lauj. Txawm hais rau hais tias hnub no koj rab phom tsis nrov li lauj, koj cov kiav ces noo tas nrho lawm. Ib ntsis os niag taug kwj ha lauj, taug kwj ha ces dej nroo ntws thiab txias txias ces ib ntsis ces kiav noo lawm, ib ntsis ces kiav noo lawm lauj. Muab saib los kiav noo dej tas hloov dua lub nthe nqho kom kav tsij maj maj. Yog tsis rau siab tsis tau, tsis rau siab muab phom los no ces muab daum npas qhav ces daum ua ntej lawm ces daum tua tsis tau lauj. Lawv lub hom phiaj ces lawv tias xub xub tua tus thawj neeg uas ev lub hnab nas nyiaj, ev lub hnab nyiaj ntawd ua ntej, kom tus ntawd mas xub xub yog tus qhib ces cov qhib. Tiam sis thaum ntawd ces muab tus ntawd yuam lawm ces mus ces dhia ib sam ib sam thiab rau siab xwb ces ob niag yawg daum quav yeeb lawv qab ob tug thawj caum tsis tshua tau, tsuas yog tej ntu kev deb deb thiaj pom pliag puav xwb, yog ntu kev nkhaus twb tsis pom lawm. Ces yeej yuam ces tus ua ntej tua tsis tau ces cia li los thiab los, los thiab los, los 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 muab yuam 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 los tshwj plaws rau tus Nam Ngas lauj. Lub cuaj hli ntuj dej puv ntug nkaus, loj loj puv ntug nkaus, lawv yeej khi kiag ib lub phuaj rau ntawm ntug. Luag cov tham lus daus ces peb cov paub tag lauj, yus tham lus Hmoob daum tsis paub lauj. Ua lus rov ua lus yau tham ces daum twv tsis tau, daum tseem tham lus los daum hais yau yau daum tsis hnov, hais nrov zog los yus paub. Nej tej lus peb paub tag, nej cov lus los yeej khuj daum thiab yeej hais tsis ntshai thiab ntsej muag yeej yog ntsej muag sib ntaus sib tua lawm. Thaum ntawd tsis muaj dab tsi, muaj txog ib rab txiab txiav rau tes uas yog hom luaj nkaus li ntiv tes, muab coj los tuav rawv hauv nta rab chais thiab nta tus uas hmuv tuav rawv ntawd rau ntawm ib sab tes, ho ib sab tes laug sab tes xis ces yeej nrig rawv tus pas uas xyoob ko riam ntaus neeg. Daus mus daus pheej tig tuaj ntsia rau ntawm yus txhais tes, tsuas yog pom ib qho nyuag dawb lias nyob rau ntawm yus txhais tes. Daus zeem tsis tau li, pheej muab qhov ntawd xauj mus xauj los hais tias koj tuav dab tsi rau ntawm koj txhais tes no? Qhov no yog txuj ci hwj huaj yuav tham lais tus neeg siab tsis ncaj. Thaum no lawv yeej hais kiag li no rau daus lawm, yuav txuj ci hwj huaj yuav tham lais tus neeg siab tsis ncaj. Yog tus siab ncaj tsis ua cas, tiam sis tus siab tsis ncaj ces yuav tsim txom tham lais tus ntawd ntag. Thaum ntawd yeej hawv hem daum, yeej cuag li tsis ntshai daum li lawm ntag. Los tshwm plaws rau tus dej Nav Ngas ces dej daj nruv liab ploog os, ntws yaws liab ploog xwb lauj, ceev li ceev os. Los hle ris tsuag tsuag ces muab ntau yam qhwv kiag cov hnab ces muab ntau yam qhwv ces tus kwv tias kuv yog ib tug txawj dej heev ces muab tag nrho tso tus tub no lub hnab npus lus lub hnab ris thiab ntau yam qhwv rau tus tub txeeb ntxwv. Koj ces kuv lub hnab thiab koj lub hnab no ces muab ua ib pob, muab ntau yam coj los kauv los zoo, tso hle ris hle tsho ntsaws rau hauv tso. Koj ua luam dej ntsaws na, tso lawm sab tid, tso tus tub ntawd ua luam dej, kuv ua tus saib tus pov thaiv. Neb dhau rau tid lawm no ces neb saib kuv mam los. Ces peb tug daum ntawd tsawv nkaus rau lub nkoj ces ob tug nce kiag rau saum ib tug tua nkoj. Los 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 los, los peb sawv daws mus nkoj xwb li. Mus nkoj tso peb kho tau hnab tso mas. Tsam ib ntsis dej loj dhau lawm kho tau hnab tso, muab cov hnab pav tsuag tsuag pav tsuag tsuag zoj tsuag tsuag ua ib pob, phia ya kauv kiag kom zoo zoo, mas los hle ris hle tsho tso. Tsis tas hle li, daum thiaj niag liab qab lauj, hnav tsho xob ris xob xwb. Ho peb ces mus hle ris hle tsho tsuag tsuag ces ntsaws nkaus rau hauv ces mus mas mus rau saum nkoj mas mus rau saum nkoj tso, peb mam los kuv mam los. Kuv tuav, kuv mam los tuav koj lawm saud thiab mas. Ib tug daum tuaj ib tug txheeb kab nyob tom twm phuaj, ib tug daum tuaj ib tug txheeb kab nyob rau tom ib tog twm phuaj, muab cov phom coj los tso rau saum lub phuaj lawm. Ib tug daum los tuav nkoj kom sawv daws nce. Thaum no ces Tsawm Yaum tias, koj kav tsij nce, koj nce kuv mam los tuav. Koj nce kuv mam los tuav. Yog koj tsis nce mas kuv tsis mus, koj nce mas kuv mam tuav mas kuv thiaj mus, peb thiaj mus. Thaum no daum nce kiag tau rau saud ces ob leeg muab lub phuaj ntawd thawb kiag, thawb ceev nrooj lawm kiag tom plawv ces dej dub dej da los ces ntaus ces ceev tsis ceev ces nquam yeej tsis tau lub nkoj ces lub nkoj ces rwg si ces dej ntaus ces ua kag ua yos, lub niag phuaj no nqis hav lawm, nquam li cas los hnyav li hnyav tsis laib ces sawv daws cia li nrov ploom ces ua luam dej si tua qha hla plaws ces ceev nrooj ces hla plaws sab tid hnav kiag tsoo tsho ces cov daum ces qw ib suab ib suab ib suab ib suab ploj ntais chev dej dua ntais puag nram ub lauj. Nrawm li nrawm lauj ces dej ntaus, dej Nam Ngas kuj loj tsis heev, tiam sis thaum loj tuaj ces dej ceev ceev lauj. Ces los txog ntua rau pem lawv lub zos no, thaum no yeej tsis hais kwv tsis hais daum tsis hais nom hais tswv li. Nom tswv ces yeej nyob rau puag pem Moos Nas lawm xwb ces tsis hais nom hais tswv ces cia li los li. Los dhau plaws daum lub zos ntawd los, los yeej tsis hais dab tsi, cia li nplawm tes si dhau daum zos ces yeej dhia li dhia lawm xwb lauj. Dhau daum zos los mus rau peb lub kwj ha, peb lub laj toj laug los mus, ib ncig ces tuaj kiag peb tug koom luam kwv peb rab phom thiab tus daum hluas ya ntxiag tuaj txog ntua ces, cov xav hais lawm, muaj neeg lais ngas rau peb mas nais npam tso peb tuaj hais nej kom rov qab mus ntsib nais npam no lawm. Thaum no ntshai tsis ntshai, peb tuag lauj, lawv tuaj muab peb tua zaum no lawm. Kwv phom luam nkaus lawm xwb, cov neeg ib mas phom kiav xwb zaum no, kwv phom luam lawm xwb, peb tuag zaum no, tsis ntshai, txawm zoo thiab phem los peb yeej muaj lub yeem, poj yawm yuav pab peb lawm xwb, peb tsis tau ua ib tug neeg siab phem, yeej yog neeg siab zoo xwb, txhob txhawj. Mus los peb mus lauj, hu ntuj qaws lauj, ces rov qab loo lauj. Yog muaj xwm yeej dab tsi, tsis paub li na, tsuas yog nais npam kom peb tuaj tos nej rov qab muaj hauj lwm. Cas pes lauj, tau rov qab os, tib co ntsej muag nphob tag, ua ntsej muag tuag tas li lauj. Rov qab os, mus txog ntua rau nais npam tsev, nais npam hais tias, Cov xav hais nej tuaj mus muaj hauj lwm dab tsi? Peb mas yuav tuaj mus yuav ntoo Maiv Kev Xab Naj rov rau cheeb tsam Mws Ngas ntawm no no mas lawv hais tias puag tim roob tid mas cov laj mej pej xeem ua teb rau tid muaj no mas peb kuj mus kuaj kam mas tsis pom muaj mus li cas ces peb yuav rov qab los mus tuaj muaj ob pab ib pab ces tuaj rau pem Mws pem lawm, peb kuj tuaj pem tiam sis peb ho dhau pem rau roob Tuam Pheej lawm, sab qab Moos Feev no lawm mas peb mam li rov qab los mas mus xyuas pem lawv teb mas tsis pom hais tias muaj ntoo li cas ces peb yuav rov qab los mus sia rau cov pab mus rau qaum Mws Ngas pem lawm no mas peb thiaj li rov qab los mus. Yog li nej puas muaj ntaub muaj ntawv? Peb muaj. Thau kiag ntaub ntawv coj los rau lawv saib. Lawv muab kiag cov ntaub ntawv coj los saib kiag tag nrho, nej puav leej muaj ntaub muaj ntawv raws tas li txoj cai, tsis ntshai, mus los tau na. Mus ceeb rau Mws lawv tau tsis ua li cas. Ua li cas nej ho yuav kom peb los no? Cov kwv tij no lawv hais tias lawv tuaj txog nram kev mas pom nej peb tug no mas xyov yog neeg zoo los neeg phem, dhia li dhia xwb no mas lawv tsis paub tias neeg zoo los neeg phem mas dhia li dhia xwb no mas kom peb tuaj mus hu nej los xyuas seb yog neeg dab tsi los yog neeg zoo neeg phem no mas thiaj li tau tso koos lom tuaj raws nej ne. Peb yeej yog neeg tuaj mus yuav ntoo los mas. Lawv cov qhov muag uas tsib tug niag daum ntawd thiab peb cov qhov muag mas yeej yog qhov muag nyuj twm siv nraum xwb na, ntsia tsis tau li ntag. Lawv los nyo hau ua tas muag ntsia peb, peb los yeej tsis nyo hau li, yeej yog ua qhov muag mas lem tag huv rau xwb. Thaum zoo li no lawm ces lawv tso lus lawm ces sawv daws mam los lub teb lub chaw Mws Ngas xyoo 86. Teb chaws zoo zoo ua laj ua luam, yuav nyuj yuav twm pheej pheej yig, ib tug twm 4000 kij xwb, siab kawg nkaus 6000 xwb yeej tau twm lawm. Thaum ntawd peb kam nqa txog nyiaj kaum tawm lab nyiaj, kom yuav nyuj yuav twm los yeej tsis kam yuav li lawm lauj, yeej poob plig lawm ces cia li rov los. Thaum los ces cia li ib hnub, hnub ntawd los poob ib tav su xwb, yeej muaj kab peev xwm dhia li dhia theem los tis rov rau hav Lauj Kaub. Thaum los txog tsev os ces ob tug kwv tij cov laus lawm tsis ua cas, tus tub Vaj Saub ntshai li ntshai ces ntshai ntshai los ua ua mob si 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 tau ib tog xyoo mam li zoo. Mas qhov no yog sab sij huam qhia rau tej me tub me nyuam sawv daws paub kev yuav mus nrhiav noj nrhiav haus rau teb chaws Kem Choj hav zoov Nuj Xiab puag pem roob, yuav tsum tau muaj kev xyuam xim, yuav tsum tau muaj kev ceev faj. Thaj tsam lub zej lub zos no luag hais tias neeg tuaj pawv lawm ntau leej, neeg tuaj tuag lawm ntau tus, uas tuaj rau thaj tsam no tsis pom li lawm vim teb chaws Kem Choj mus lawm ib hnub ke mam cuag ib lub zos, mus ib tav su dua mam li cuag ib lub zos. Tiam sis yeej mus raws kev nyuj kev twm, mus raws lawm kev liaj kev teb, hav zoov nuj txeeg, hav xyoob ko riam hav tauj, yeej tsis muaj ib txoj kev zoo. Mas qhia rau tej me tub me nyuam sawv daws faj txoj kev deb, kev mus rau tej mab tej sua, kev mus rau kev deb, yuav tsum tau xyuam xim. Qhov zoo ua ntej dua ntais, peb tus tub Hmoob neej tsa, peb coj kev cai dab qhuas yog peb lub yeem na, yuav tsum kawm txog kev fiv yeem, kev paub lub yeem ntawm poj yawm tim tswv xeeb teb xeeb chaw pab peb thiaj li yuav dim tau txoj kev phom sij thiab kev tuag. Yog leej twg paub tsis txog lub yeem, qhov no yuav ua rau muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv thiab kev phom sij. zaj dab neeg los yog sab sij huam muab hais los xaus li no, qhia rau tsoom kwv tij sawv daws, neej tsa, me tub me nyuam kom sawv daws nrog paub thiab muaj kev ceev faj, kev mus nrhiav noj nrhiav haus rau kev deb kev kem choj, kom muaj kev xyuam xim nco ntsoov peb poj yawm lub yeem, tsis txhob tso pov tseg, peb kuj yuav muaj kev dim ntawm txoj kev phom sij, piam sij puas ntsoog kev tuag. Qhov no hais li no xwb na.